Oke teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya akan mencoba keberuntungan lagi berburu burung punai. Nah, ini saya menggunakan Uklik Sharp Innova. Mudah-mudahan hari ini kita mendapatkan poin teman-teman. Oke, kita lanjut nyangkong saja teman-teman. Hari ini saya mendapatkan 2 poin saja teman-teman. Alhamdulillah 2 poin. Ya sudah saja teman-teman perburuan saya hari ini teman-teman. Oke, salam selaras.